Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di ASJ TK ID. Kali ini kita akan merakit PC backup Lenovo yang kemarin kita kerjakan pergantian power supply dan pasta ulang di bagian prosesor di bawah heatsink. Pasta ulang prosesornya karena udah kering sekali. Nanti kita lampirkan videonya. Pemakaiannya udah cukup lama nih ya. Namanya pemakaian kantor yang masuk kerja hidup, pulang kerja mati. Jadi pulang sore ya, jadi ya terus menerus seperti itu ya. Kita maklumi lah, namanya kantor seperti itu kan. Ini dia kita bersihkan, udah kita pasta ulang, udah kita ganti power supply. Kita ganti power supply karena power supply yang lamanya mati, kayak seperti konslet atau kebakar karena efek lampu yang sering mati ya. Jadi mungkin arusnya nggak stabil, menyebabkan power supply lamanya rusak, jadi nggak hidup, nggak ada arus yang masuk ke motherboard. Jadi ini udah kita bersihkan semuanya. Kemarin udah kita upgrade juga RAM dari RAM 4GB menjadi 6GB. Kita tambah satu keping 4GB, jadi 6GB sekarang. Karena yang 4GB ini yang awalannya 2GB nya nggak kebaca lagi, jadi kita putuskan, kita ganti. Sudah dapat persetujuan dari usernya. Dan permasalahan lainnya lagi, si harddisk ini juga bermasalah. Mungkin ya udah tahunan juga ya, udah ada masa pergantian. Lambat, tapi posisinya ini dari, kalau kita cek dari aplikasi harddisk Sentinel itu 70/100, performanya 100, kesehatannya 70. Jadi ya ada masalah di bad sector lah pada intinya. Oke, kita akan merakit ulang PC ballotnya. Pertama kita masukkan dulu motherboardnya. Lepaskan di bagian nanti penguncinya. Oke, kuncinya udah pas, tinggal kita baut. Ini buat bautnya masih semuanya bawaan semua. Oke, mungkin memakan waktu lama, kita skip di pemasangan baut ya. Bautnya kita lihatkan dulu, ada 1 2 3 4 5 6, ada 6 baut. Oke, kita skip aja biar nggak memperlambat waktu. Kita cepatkan aja, kita skip terlebih dahulu. Oke, kita lihat setelah pemasangan baut. A few moments later. Oke, ini baut udah kita pasang. Kita pasang lagi ini port untuk printer dot matrix. Pasang di sini sama wifi TP-Link 452 band PCI Express.
Oke, kita pasang juga nih ya, kita pasang di sini. Oke, ini kita pasang. Oke, kita kunci, kita baut. Maka selanjutnya kita akan pasang pengkabelan. Ini udah terpasang satu. Biasanya ini juga nih. Satu. Dua. Kabel udah terpasang semua, ini udah kita rapikan juga. Kita tinggal kita pasang power supply nya lagi. Pasang power supply nya, masukkan dari sini. Oke, sudah udah terpasang, tinggal kita baut. Nanti ini kita rapikan sebelum kita pasang ke device nya seperti DVD. Nanti kita pasang lagi hard disk yang itu tadi sini. Oke, pemasangan power supply udah. Kita lanjut pemasangan di hard disk. Oke, ini hard disknya. Pasang, ini bautnya ada 4. Karena kita masukin ke dalam bagian dalam ini, karena satu tidak bisa kita selipkan dari casing sebelahnya ya, bodi sebelahnya, karena bodi sebelahnya ini mati. Saya lihat kan ya, bukannya karena berantakan, karena nggak ada opsi, ini nggak bisa dibuka, ini udah mati kunciannya, udah nggak. Kalau ini casing sampingnya nggak bisa dibuka, saya kan harusnya kita selipkan dari samping, jadi kita masukin ke dalam, tapi tadi kita karetin biar gampang. Kalau mana tahu nanti ada yang mau diupgrade lagi sama usernya kan, jadi nggak kita kasih kabel tis, jadi kalau karetkan bisa gampang. Oke, mungkin itu aja rakit simpelnya. Dukung kita selalu dengan cara like, comment, dan subscribe. Jika tutorial ini bermanfaat, share sebanyak-banyaknya. Saya pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.